Tangata tau e o Yesu, ua e vai vai sea. Sea se mea wa fefe, i le au tau le nā. Pina ma wha malo si ai, e le tu mau le po. Ma ai o la alua e o le fetu o le au. Ia whaatua tua pe i le ua lofa mai. Ma whai le leile taua nei ia manu malo ai. Wala tamai le file mu e sui ai le tau. E sui foni le poni sa i le fetu o le au.
Yeah. Pagi ya. Komen sama lain nang wale ka kuya kuya. Listen.
Gracias.
Here.
Foi boa para ele, ele tem uma função, porque depois. O mai lo tato mo moi oi. Mai lo mo moi oi. Pa mamanu mane ama to sao. O toina nga o sa bali as malonga pusa. Ai o uma tato yo pa tani mai ni ama ko ko i.
Ia laulau tū le whapotuto. Lalai lalo le whapotom. O le amano nei tu inatu. I toi alofa ama. O wano tatu Tamā nei.
Ye whai loa mai ia te mātou lo alofa. Ye fo ina mai foi ia te mātou le ola tanga mai ia te oe. A muia i lātou ono nofo i lo fale. Lātou te vivi i pēa ia te oe. I ovo a ue. A muia le tangata ua whatua tua ia te oe. O meia, tātou tāpua i atu i lo tātou tua. Amen. Papatisoina mātou umalava. Ne ia pulo mātou mata ma mātou ilo ma le te tonu. Ta lātou leo tia ro iai ne manuia ma mafa. Wa e saunia mo e whatua tua ma te tonu i ate oe. Ma lava maia mo lau whanau ina i ma whai o na mātou tāpo i atu i ate oe. I le anga atoa ma le wha maoni lava. O lo suafa Yesu o le mavala au tuai. Amen. Amen. Sful mal fale we inga tātou te pese ai. Yesu o le suafa lea ua sili eseia i suafa umalava o matua pa ia. Sful mal fale pese tātou te pese ai a umal pese nei. Te ina tātou te tala e le sunga e le di sea mai le sinoti Wellingtone. Ja, le sunga ia tapo i.
oe ma mea mātou te noko ai lea tūpulanga ma lea tūpulanga. O lei whānaua maunga e lei whaia fwoi oe le lalolangi o le atu lau ma mea utumu ai. O e lava o le atua mai le mamau e o le wha mamau. O le tufunga ma le mata i sau o mea umana whaia na e fōina ai le lalolangi. Na e whaia il tangata o le pale ali o au ngā ruenga mamana. I le wha moe e le wha vavau o naso. E iei le taimi ma le itu aso e te wha mana vaina ai au fe au. Le wha iloa o lau pule tuto atasi e pule i le ola e pule i le oti. O le mamalu ma le silisili ese e ai ova lava lea. O le nafa ma lo mātou tiute mātou te wha nene ina. Ma wha manuina lou suafa o no mea alofa o le ola. Mo mātou poto i le nei tai ao. E si le vi inga ma le wha manu i a te oelo mātou utua. O na o lau au auna, o lena e fōa i mai ia i mātou. O lau mea alofa mo le kalesia. Mo ainga, mo lua lima ma le whanau. Ua e wala au ia i e wha mana waina ana whi au. A o lona sao ma lona tāua e le ma whai o na ngalo ia te i mātou. O lau au na lava na e au maia ia i mātou. Ua i uana whi au. Ua e wha mana waina ana ngā luenga i le lalolangi. Ai te le lona sao wha Tamā. Mo lua lima ma le whanau sa taita i ai le ainga. Na e fōa i ai se whanau ia te la ua e wha aua wina suli mangafa o ainga. O lau whi au ma le tala le lei. O le lupe lava a ainga safa lele ua ifo i au au. I lona sao ma lona ta ua e ala i le kalesia me to tisi o Samoa ma atunu e mamau. Sa ia la unga le fatua tua. Ina ia tupu ai lo mātou fatua tua. I le fina finau le sa ili malo. O le pulu nau. O le loto tele whaau ai le whi au ma ngā ruenga. E la unga mo i mātou o lo so i fua pēr maula. O lona tau fia i so se taimi ma so se aso. Leli ia e vi ai lo swafa. Wa o le mea lofa lava na e au meia asuasu mo i mātou. E toe i ulava i yo au. Whawhetai te le lava Tamā. E le mawhai ono mātou wha malaulawina mea taitasi. Ai te sila fia leli ia mea uma. I le sao lau au auna. I le ngata i ainga. O lua lima ma le ainga. Ai mai se fōi o lau e kalesia. Mātou te whawhetai ai fōi tāpua inga aina. O na olo lātou. Soifua tau tua ma le ola au auna. A o wheanga i ai le lātou lupe whalele. Ia i le ola wala wina o no lau whi au ma le tala le lei. Whawhetai lo na songa songa. Ma mea uma sa whaatino i nai le whi au ma le ngā ruenga. Ia i ulava ia te oe le vi inga e leo noa. Whawhetai le ali ia wau i tuaso nei. E le whaingo fie ma whatanga, ma whanawhana. O mātua ma whanau o e pele ma mamae. A ua mātou vi i alava lo swafa. A ua umana e wha iloa mo i mātou. E leo so mātou lalo langi le nei. A oa me tutupu i lo mātou wola. E le mawhai o nā ve se ai lo walof tu noa. O le onge po le lava lava. O le pelu po taua. O le mativa po le mau oa. Le mau alunga ma le mau lalo le loloto. Ma so se mea se malo si anga whanei o na po. E o lava le maliu ma le oti. E le mawhai lava o na ave se ai lo walofa tu noa. E ala ia Yesu ke riso lo mātu ali i ma le whaola. O le vi inga i mea au pito lunga. O le manuia i le lalolangi ma lo walofa i tangata. Na e a fio mai ia ala ia Yesu ke riso. Se i wha iloa mai mo i mātou. O le oti e le o le mutaanga. A o le isi lea vaenga o au fofoanga pa ia. Ua uma le malanga wha le lalolangi. Ua amata le malanga wha le langia asuasu. Le no foanga ua uma na e fola mo i mātou. I talatu o le tuunga mau. O lo iai le manuia ma le mala malama o lo alof tu noa. Fai mai o le nuu e le au ngā iai se la mepa po se moli, po le susulu o le la.
ua wha malama ina e oe ke riso lo mātou ali I male whaola. Whaftai a wana e a whio le langi e a wina maile a ngang pa ia. O lo mātou sosoani. Whaaloto tele ina ai mātou e manino ai la mātou vai. Mauti no ai la mātou whalongo. I tu aso e o mai ai le maliu maleoti. Tu maui a te oe le vinga. Nei se ia oe le whama mau. Ai pangale Tamā. Na e wala wina I mātou e amo le sa taulo ma muli atu I a te oe. A le tele o taimi e whaia lava o mātou loto ma o mātou whaitalia. Ai ngalo no mātou fesili atu pe se alo fina ngalo mo I mātou. E le onge se sel tangata. Tele se se o lau au auna. E se se fo I mātou umalava I lau fe au ma le tala le lei. O ala wa mātou au nanga ua e wala wina ai mātou. E le onge se se I mātou. Wha mole Tamā. Au e te tū la fo ina lau whanau. Au nei ave se ina lo wa nganga pa ia I mātou. Ia e wha fo isia le oli o le ola tanga I mātou. Ma tā ofi mawina I mātou le loto fia. Ona o le wha ola tanga ua saunia e keriso. E a fua le nei tai au, se tai au fau mo I mātou e wha au pēr fe au mga duenga. Ua e wala au wina ai lau whanau whatuatua. Au le nei aso. E le whaingo fie, le li ie. Molua lima ma le whanau, ona o mawhitanga ua mala. Ala mātou te talo, ia iai lava le mawhananga lo wangang pa ia. E mana tua ai mai lātou malava, ua whanoa noa, ona o mawhitanga te tala le maliu maleoti. Ia iai le malama o lo loftu no. Mātou te talo mo ainga. Ia ai mai se foi o e wa le mawhai ona au ai mai le nei sauninga. Ia ho atu iai lo wanga le lei Tamā. Whawa wina pēr mātou fe au malaunga mo I mātou le soifua o Asuasu. E au ngā e whaua waia mātou fe au mo lau kalesia. Mai se foi o mātou ainga. Ia manuu o mātou no nofo ai le li ie. Mātou te talo, soani mai. Mea mātou te whaia, aua lava ne ia te mātou. A ia o mātou ngā lulu e pēr, a o mai lei unga o mātou aso. Ona o mātou moe lea I au ao. E whaatalitali ai le aso fau a umana e filifilia mo I mātou. Mātou te talo Tamā. Ia e anga le lei lea tunu, le usua I fe au mga luenga I le nei aso. Ia e mai se foi o whanau I au a onga. Ia I lātou o whea ngai ngase mamai. Ia I lava o au wha malolo. Tele I lātou o loo whea ngai le nei aso, e leo mau tonu I whainga filifilinga. Pou ma whala I au lo wangang pa ia. Ai ai foi lātou. O loo mawhau e wha o le leanga I nisi o mātou. Sulu atu I ai le malama o lo wanga le lei. Ma nava mai amo I mātou, iau a fionga pa ia. E wha malama ina ai o mātou wala, a o mātou o iai le lalolangi. E tā pena ai lo mātou wola mo lo mātou oti. A ho o mai aso. O no mātou wha ne ina leo lo suafa e leo noa. A lau na inga lo fina ngalo, wha malama lau fe au fola. Ma ia I ulava ia te oe le vi inga ma le wha manu ma le wha ne tanga. I mea umalava mātou te whaia. O no le suafo Iesu le li ma le wha ola. Ai mātou te fia te talo I le te talo na e hao o mai. Ro mātou te mai o le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo I le lalo langi e pe o na whaia I le langi. E fōa I mai ia te mātou le aso nei ia mātou mea ai e tau le aso. Ia e wha mangalo ia te mātou ia mātou sanga. Pe ono mātou foi ono mātou wha mangalo inatu I e wanga leanga mai ia te mātou. Aua foi e taita ina I mātou le whao sosonga. Ai e la bea ia I mātou ai le leanga. Wai o le malo malemana. A toa malevi inga e whaara manglava. Amen. Tuyot.
ole le soni mai le fenga inga tuai la mau mai le tusi o teu nome ronam tau pu e tolu e faita wina nai fai upu wa o foi na to foi kiliata ya makiro wa o foi na to foi sare upena masaka to e a fua mai kiliata o atu le alia o arinoma o ton lavo le alia ma le tua oi o atu lava le alia yo pako o le tua oi le o le whanaunga a moni o le ele launga tasfoi mai oritana maona i tu e a fua mai kine reta e pau mai le sami o le ele launga tasi o le sami ona lea i lalo o ase tota paseka i le itu i sai. O i ona po na o fai atu ai a te o tou, o whape atu. O fo ai mai a te o tou e ovalo o tou atua le nei nuu e fai mo o tou. O tou uma o e malolosi. Tou te o atu ai e sa uni le tau ai luma o tou auso le whanaunga Israel. Awa o tou a vama o tou tamaiti. Ma o tou manu. Wa wo ilo wa tele a o tou manu. Ia la tou nofo i o tou ai. Ua vatu ia te o tou. Tātou vi ia Tamā ia tātou vi ia fo i Yesu ia vi ia le ngang sa. Nei se ia o le whaavau o le vi inga iwa. Le soni mai le whenga i fau o le amo mai le tusi o whaalinga o lona mata upo e wha whai tauina le whai pumua mua wha ngata mai le lua. Ua mawai atu ia mea o na o ilo atu lea whauta o le whai titoa wa wanoa i le langi. O le wai leo foi na o whalongo ai e pei o le pū o na tautala mai a te au whapea mai. I nasa wia ilunga nei o te whaasili o te whaali atu ai a te oe me tusa o na tupu a muli. O na au i le anganga loa lea, whaau te foi, ma tū mai le nofo ali i le langi, ua tie foi i le tasi i le nofo ali. Ia whamanuia whamaramlama i le anganga o le tua tātou whaitau ma le whalongolongo, ia i lana fionga pe o na whaitawina, tū mau ia te ia lona vi inga, nei se ia o le whaavavau lava. Amen. E tu lai lava malanga fa lo i lumo le tua ma le nei pot tonga mal. Wa le fa mo o tatu Tamā. E pe ona to faina. E ma moli mai lo tu soi fu mo tatu wola. Ai fa lava masui o le fionga al presidente o conference. Sunga fa let e mes fol tapo inga al presidente silo le auso. Al tua ya fia leile tipaanga. O le malu le kalesia ia fionga Elisea le steno aus o tātou mātua Malolo Manumalo ia pa ia fo le au fainga luenga i sunga li fai au mo faltua ko mitu mau ia te nane fo le kalesia e lona faitawina i le sinoti ma le sinoti ia anga ba ai se tala ale kalesia ia fai loai fo le ngang fa tai ma le ngang fa malo e tu sa male soifua balawina o lana au ona pe on tātou poto nei tuas tātou te whama vai atu iai. O le sunga Asuasu Tiotala o se
fai au fa wina ole kalesia me tisi malan conference a matal taum fai le afe selau fit sumal fit ai mai al tau sanga ya afe selau vals sumal lua ona ele fa mau mongan to fia ele o ia ele au ka muta le kalesia e na vai tau foi o fa mo le kalesia ele puna vai po le matata wa na nga lu nga chai pe on silfia le sunga tau tua le sa tai mua le fa mo ya sanga lu ele sunga Asuasu tu sa mato finga le kalesia Malolo balawina ole afe iva se lau vals fulmal fitu na balawina e tausia le au lotu i vailoa i faleata papel tala na altasel tau sana na ngalu luei la ua ile mtanga luenga le vailoa i faleata ele o maua ni fa maumonga au le nganga atoa ma le fa mtalanga ma le moli mau yo soifua wo foina mo le atua e ala le kalesia malantu stofinga ole au fainga luenga lava e o ma le fa longo ma le usustai o fe balawina matofi ai e fa penana o ma lo tofia fia ma le nganga o fa tai fa tau sanga le ka mut e tasi tau sanga na ngalu ai e le au lotu pol matanga luenga i vailoa e faleata o la fe se la vals ful valu e ana balawina ila u e tusa ma finngalo le tusto fingar golfelis e tausia le matanga luenga i foi lalo olo mai tawina ia la sanga ole soifua nga luel sunga Asuasu mal fertua ia lo lima mal fanau ia e fitu tau sanga na nga lulu ai a to la fitu tau sanga i foi lalo ia o se moli mau matango fie ile atangi ai ia le soifua fi nau mal soifua ustai soifua nga lulu ia ma to ile fitu tau sanga ile matanga luenga i foi lalo ole korfernisio la fe sala vivas ful lima sa to fia ai e tausia le matanga luenga i sa tui malufilufi ia ele i umitele ne nga luenga i le matanga luenga le o lo fa mawina pe lua tausanga ma le afe sala vivas ful lima ele afe vivas sala vivas ful malfitu ona to fia ile ole taimi le wa Malolo to ingo o tautua ia e to mo mia seisi anga ba e to ia tato tanga luenga le o ka mut ia sa to fia mai ai e tai le o ka mut i fale ula e tasi tau sanga nga lu ai ia ila ua ile to fo mai le ofisa ia e balawina le afe iva se la iva sul valu ia e tau sia nam tanga luenga i sa tawa e tusa male finangalo le kalesia e fitu tau sanga na la nga luei a toa la fitu tau sanga na tanga luenga i sa tawa ia se o tau sanga i lua fe male lima ona toe bala wina ile nga lue le matanga luenga i sa le aula olo so aile lua fe male lima e o le lua fe male fitu na le lua tau sanga nga luei la ue sa le aula ai fai mai le tala le fa mau ine lua fe male fitu na Malolo ai le ini tofi Malolo ai le ini tofi mo silfia ele nem a fa potonga mar sauninga malu ele faingo fia le mata upu le ile soifua nga luer sunga Asuasu mal feltua ya to fo imani mafu anga mani fainga filfilinga na fu ai ona o ese mai le matanga luenga i sale aula fa pel fam talanga wa pinangalo le faifiau ya e tau ona anga i New Zealand ole tau sanga le luafe malfitu le mata upu nei sale aula ele faingo fie le kalesia ona ole mafuanga le nei watu ua ya Asuasu le ngaluenga ai faile me finangalo maloto yai pole ale mafuanga na ole tua silafia ole mau le tu ole ngaluenga ele faingo fie le mo le kalesia ele na au fainga luenga pe on ta mo ole au fainga luenga e tofim balawina le alme finangalo yai le tua ale confernisima tu stofinga e fa pena na o le se loto se faia e mantua pea le mata upule ina ua momoli mai luma o komiti o faife au mata upule sunga Asuasu e au pea ona fai loa ua e pe tulanga ese foi o le fono le
to se al sunga Asuasu male ngaluenga o lo e fa mamonga fa pe na tele le fia o komiti ma tai fo le kale sia na vai tini ia ile fa unga Asuasu mal fa le tua tu wala ngaluenga o lo fa mawina i fa pe wa o le fa unga Asuasu e Malolo pe o tu sile le fa mawi Malolo le ni tofi ai au te mana tua la bale ko le fono le ar komiti o fai au na fai ele fai unga e fai pitoa e fo ele fai unga na fai talu ele matu ia o le filifilinga Asuasu ma le tu'u o le ngaluenga ona ele o le fai unga fai pea Malolo ele ini tofi a ele to iloa le ingo Asuasu i le tala fai solpito por tusto finga le kalesia e o le fai vau o le fai unga nana fai le mata au pulea e le tulanga le isale aulo ai o le tau o le nei mata au e se lava fai unga e fai ma le finangalo o le komiti le taimi ma me tutupu a le alofa e le uma o le kalesia ma lan konferenisia e mese ata itai o le kalesia ma le komiti o fai au e fai a filfilinga na o ese le tausanga le a e lua afe malifitu e fai mai balu tausanga mulmuliane lua afe sfulu lima na toe fo i mai Asuasu na toe fo i mai Asuasu i le kalesia ma fa mawalalo i lumol korfenisi e tu sama lona se male matu ya e o taimi o tu nai mal filinga na fai wa vai tau le wa mau la ua ia i Australia ona fa pele o tala mal fa mau na to tali ai le sunga Asuasu ina wa fa mau lalo i lumor korfenisia fai au ia matofi ai e fai ma missionary ile sinoti a New South Wales e mafa le fasalanga ma le fai unga ai ese le tele o le alofa o le atua e ala le to fa ma le fa utanga a tai ma komiti o fai au mal conference i loa e Asuasu le ala e to fo i mai ai la ngona fo le salamo mamanatu o le soifua na ofo e pule ai le atua mana tua le o ma le fa longo ma le ustai le me finanga lo ai le kalesia fa lo ai finanga lo le atua mo la na ufainga wen o le toi foi mai la le sunga Asuasu i le lua fesfulu lima ia pe an faitawina ma moli mawina ia filfili ai le avea ma missionale sinoti le New South Wales o le taua o le vai tau le toe atia e male toe afu o le tai au fo le sunga Asuasu mal faltua ya ro lima mal fanau na fatuina ile aulo tu fo le tau makafa ile la ua soifua finfinau male ola sa ili male langona o le tau o le toe foi ile tofi male bala wina ma bea e ma missionali le sawa Asuasu mal toi foi mai na foi mai le kalesia malona oso ia pe na ele mtanga wenga le i makafa se ia o mai lava nei vai taimi ia o tupu malawo ola o le lua fesful balu na bala wina ile sunga Asuasu mal faltua e toi foi mai sa moa ma to fia ile mtanga wenga i nei afutai ngalu ele ola ua e na le tasi fo le tausanga e afu mai le tasi le tausanga ona o failo mai le tulanga o le ato o le soifua Malolo ino le fai au ma manatu ai e toe fo e faisa i linga ina ia toe mawal malosi au al fe au mal ngaluenga tasi le tausanga sa ngalu i nei afutai ia pe an sila fia le malo fo nei portonga malau fai ngaluenga mai se matu o le kalesia ia ele fai ngofie foi le matau ai wa fai pea ia ona ala fu o le kalesia mo e o ngasa
ina ia maua le avano e to sa ili ele malosi e ona to e fo I mai ele so lua fes river fa malolo ai lona ainga ia e sa ili malosi o le lua fe lua na to e bala wina ele sunga Asuasu wa mau fo ele malosi ma tele fo ile fa fo wina ma longona mo le bala wina ma le fe au bala wina ai ona to fia ile la ua e tausia le matanga luenga I mata ni New Zealand nga luele ma le lua fe lua ia se o le lua fe lima o le tausanga le ante nei pe ona tausanga nei lua fe ma lua lima ia le pe na mol mawina na a to ai le fitful tausanga o so ifuanga lua sunga Asuasu mal faltua ia ma fa pine ina iloa ile abea ma fai fe au Malolo Manumalo le kalesia o sina tala ia Asuasu foi mato te atu I piula o tausanga mua sunga Asuasu e se foi winga o ma tausa fia o le usonei ile mato vano no foi tono polisi fa fe au o Asuasu ma o na uso ia o au ina mayosi pe ona sile fia le kalesia e bava lata ai ya winga poanga matango fie ile soifo Asuasu e fam tala ina tangata pe fa balwatai ile se tangata fo ile e mamafa ya te yese mea ole tangata fia ole tangata ata ole tangata e tausua ole tangata e iloa e Asuasu o laia ongal polis mo le fa moe ai pe isi taimi pe fa le ke lava Asuasu e pe o ia le sa folinga mai e fai fale itu le nava I taimi mato ongal polis awa se tangata pole ale tala e fa soa tu ia pole ale le se la fonga e la fo ia Asuasu e to tali mai Asuasu e tau fo na isa na fe au e to moli mai ate oe ile nganga ona winga mali ia male tau safia e fa vave ona fofo ai se fa fitau li po se ita po se le mauton ala wali e to e uso ai no fo ale si ma fai tala o les e se fa le mali o le a uso e pe ia ese me e o mai ile ia Asuasu mai o se ma marsunga oin ao nei na fai ia tala mali e foi matala noa o po ninga luenga po lea e pe ia ele masani e fai atu le tala Asuasu ia yose fai mai foi fa fia loto ia ma tulanga ese foi lea au nga onga ma nga solo inga ia ilo la to so I fua tau sa fia le tono lo kolisi fa fai au o anga ia Asuasu pe ona ta ua le tala lea e pe fa leongo lua ele serious dele pe matua fa mafa ia Asuasu al me leo le fia ma le tausa fia ma le ata ma le sa tangi ele soifuanga lua sunga Asuasu atono le ala foi le faingo fie inisi taimi ona se lona fa moe mai le la bala wina ma le tofinga o tele lopo ai sili o le ngali le po lima po Asuasu ai fa ftai anu lima le tao fiofina o le faife au le la ngaluenga ma le fana awa o winga yo Asuasu e fainga tao na mate ia au te tono le te leo le sao le faltua ia anu lima ile tau faile fa sanga tono ia la fua o le vala wina o sunga Asuasu ma le la vala wina fa tasi ma le fanau e tele tala I fia fa mtala ile uso nei e ai ona le pupu o le taimali ma le tau o le tatou sauninga a tonu foi sa fa mtala ina ile moli mau le aso nafi ma le family service ai fa ngalo ngatale nei uso o le isi me tau o tele a tau ia Asuasu o le e pele ia te ia le matou nu e mita ai o tamaiti o le mangatolu o le kele yo ingo tamaiti o le mangatolu o tamaiti o le wafu ia fa popo nei ia tamaiti o le tolo uli e pele ia Asuasu pe ata ma fa mali ia te ia me ia
ile soifua bala awina o tama fana wala matou nu isale longa ia le wa alu fo ia wa le fo ni se matua banga na fa ya ba yo matou nu e le pena ma le tawa beina le ia el pitola au le fa ma popoina ia o alo ma fana fo tau langa soifua a sale longa ai be ia ne va noa e fai masuia le kalse mo le atu fa tai ro limba mal fana fa tai fo sunga Asuasu mo le soifua bala wina ma le soifua ngalue e ni staimi wa faingata le ngata faingata mo o lua e faingata fo itaita ima ma le kalesia e fainga tonu filfilinga a le tau e tau o le poto Asuasu e toi fo i mai wa umani si vai ma fatia fo i lo laso i fo ngalue esa langona ya Asuasu le tau o le fatau nu mamana tua le tapua inga matua ma inga no fo ai o le tau langa soifua i le tua ia o le tala lea e tusa ma Asuasu e sa papena esa langona ia le ABC lo na loto ia le famo e moe lo le soifua ngā lulue se ia o le tau nuunga sa manatu o le malolo Asuasu ona o fa mau o lo ia ia pia le kalesia e tau na fato a malolo tau sanga fo ai to tu mai Asuasu ma failo mai fa mai te wat o a tau malolo tau sanga nei lua fe lua lima wa to lo fitus tau sanga sa batu fo ilo na to filtus to finga e launga ai mai le matanga lo ngai matin ile mai ai o korfernisi ne tau sanga FMS e te wat fa mole to sui o a malolo e malolo lo lima ole wingo la tala sa ye me mauti no ai lona loto lona fa moe e a to amba le tau nu unga o lana malanga fa fe au fa tasi mal faltua mal fa nau yo mele le o malolo le wa fa mana ba le tua na fe au mana ngalwenga yo se loto fa tai na ya matu ile to tele ni si o to o le salona la fiona le plestene ma ia fa solo mal sunga yo ane ma la to ia to nei o lo ngalue ile a nga tupulanga fo ko fa au e tele ma to tala fi fa ile uso nei ia le se me la si la fi le tua me uma a malofa tai fo il pa io a inga e tu sa mala o to tapo inga lo to apo mal fa pel o to taulanga so fu il pa io a inga na lua ia fa mania tele le tua ia e tu sa male so fu fo ina o taulanga ia to malo to fa maluina se o la ba nei tai au mal nei tu was yo tala le kalesia malanga nga fa lo tele ia manuel malanga Asuasu ia kama fan foi pa mai sen pa lo tele ya o el fal tu mal fa na o le fa ko pele ilo wa e au le fa pel fa nga Asuasu ma peso sale longa pe ia manuel aso after ne tuina tina ya no lima mol mau wal maftanga man Tamā ya Asuasu ia o te whaatulo watu ai ane taftafo tunga ia li sea whaatulo li pai o sauninga tulo na lama ai au ona o whaatalofa mua i lawa fionga li prestene o li kalesia i Samoa matunu umau lawa fionga faulalo leti fatalofa foi le prestene stili o le auso fe alfan fatalofa ia fionga ia li sea
ai mai se o prestene o sinoti taitasi pa i o le au whainga wenga ma o tau whalitua ai le ngā tailea o le sauwha inga malu i tina ma Tamā Malolo Manumalo o te whaatalofa foi i le Tamā whaaleanganga malanga mamao mai Australia lau susunga Penyamina ai mai se le whailau tusi a Australia i New South Wales o te whaatalofa i whaafeangainga a sale longa i ai mai se laua fionga i le sea o le whaasinoti nei o le Tamā whaaleanganga fo ina o au nei ma le whanau. O te whaatalofa i le paia o Paolo Mangafa wo mai masani ai mai se mitanga ruenga a saina talofa lava o i tu aso whapene e langona ai le vai o le loto no mana tua sa fai ai lau talai Australia e mātou tele i malanga mai no mana tua vabe a le talai a Naomi i le toi fo i o Naomi lona nu ai ina ua vava ai mai ne nu o Naomi o na lato pele o Naomi e lea ai fai mai le saunoanga Naomi aua ni o tau ta ua o Naomi ai o tau fai ngoa o ya mara aua o ona mea ua fai ai le ona le malosi umalabi e whape naso la ngona talu ona tu ua e asuasu le mātou maftanga le anga le mea whai ngata o le ti ngā ma le tui o le oti ona o le maftanga pe le mamai le tino nei o te tali tonu foi lo whape nā foi nisi ia o lo lala mai e iai langona pe o lo langona ai sa mawalo lo tele ina ua o manatua le salamo e luas fulmatolu o le salamo lava lea ma te fia ma le sunga le li fai fe aua o iai fai mai ma te taulo to ina pe a fai ma no tu le va veao o Yehova o lo leo ma moe o ia e le ai se mea o te mtivai na te ave au le meo iai le vamu au te ta oto ai o le salamo le na mau ai lo malosi ma le whaaloto tele i a te au wa o te talitonu e le tu una au ma le whanau e le leo ma moe sili e o mai i le so ai se fai sa utala i si o to alua po la ohani e pele i lo loto o asuasu na whanau le aso lua sifun ma le iwa o me i le tautanga e tasi le afi iwa se lau 5 ai na maliu i le i tu lai valu i le aso mua au kuso i le tautanga nei po le masina nei lona mi e maliu asuasu ua fits fulon tausanga fa masina maso e lua o le umile o lona soifua e to a balon mafana e ulu matua le tama ia e leo o fai o na lava mai ma o le matama foi dia o le wifa mamogoa e le foi mai lama o le ona to atasi si o na pile ia ma o le matua foi leo ma whanau o ma whanau o na pito ai lea o le ali i lea i o sua e no foi le teine pana le ia ina na whanau le to alua o na so ai lea ma le tamaita ai lea na vinga le to ina e sanse ta otoa o Pauline
le lo tauto ngā tai ia maua rito whangai koe e tā oto whaatasi Malolo Tamā. Ona pito ai lea o Christina ua whaai poipo atu lea li whai whi au Jeremia o le alo whaasino ia la aole o la mavileta. Ona soso ai lea mahana ia olo malo na whaamoe se tasi fo i o alo o le kalesia o tautua le kalesia i Amerika ia e ai i lai sau whai mai tua i o Petrina e pito i ai ia o lo whaai koe puat fo i le alo o Ianeta Samu Masamu ia e toa dua si ala whanau. O na pito ai lea o le pepe fo i lea le ainga le teine o Pauline o lo whaaola ai le ingoa o le tamaita ai lai ta sata oto i ngā kai. O e to ia mane maa pepe na maa lai ai lo managa se tu lo le pa ia o sa linga i lo na iwa maa sina o maa whaanoko i sata o na whaingoa ai le ia baby angel. O lona winga i toa malu ma whanau o leo whainga o le whanau al ma whanau e se fulu ma le tō ia ia lea tua i nei tamai te toa tele wa ia kua i su ma ainga whatau ma o na o asu i lona kala mai o lona soifuanga na soifuae i sane longa o i ona matua o le fine iwa lua mai le afio anga o iwa i sale longa. Malona tina o lise Tiotala tu le moe i satanga loa i sale longa. E toa manu le au whainga o i nato uma. Mai i sale satuia atua whaatasi ai maiwa le mawai la tongi e to vat e iai isi whale Tamā Malolo Tamā iai isi awali ia e nei loa pe mātua atu i Asuasu po pe le vāo Asuasu ma ia o le saa awai mai i sauninga ana po ia o le talaanga na i leo langa o Asuasu o le tele le sasau noa iai ia le sunga i whailautus a se whaisau tala i wingo le mamafutanga i lona talaanga o moni mau le poana po e sao le lea fo ua stoi sau noa le whailautus ia e le ai maseo moni mau i le winga o Asuasu o Asuasu e mwhaena o whaaupuina o se mea alofa i lo mātou ainga o se mea alofa i atea a wafo i e luki ai lo uola whaatuatua pe ma vai ona o la batia ti ngā ma whai ngata o le ngā renga. O se mea alofa fo i le whanau. E i winga o Asuasu e se le lo fia i ai. O na winga e le o spe o na sau noa le autustus. E le serious ia te ia se mea. E le manatu fo i Asuasu o ia o le whai au. E tau ona whaamamana. E pau ale mea mamanu a Asuasu. O le taimi anu ai nunga o le pulila. E ta pena le leila na launga. Pe au tau whaafunga i saunoanga a le whanau whaaleanganga i pōan pō. Ia o ele toi fo i tua wangaro i atea. O eisi a maa whanau o le tala le. O e ulu matua le tamaitai leo uporo. Mai oi i whalalo sa wha. E lona nua ai le ali i leo mai sa tau. Ia o loo ngafa nei mali kukaina o le ngā tenga o le Aso ole Tamā. E toa tele a maa whanau ai pea o tamaiti nei sa nulofo i a maua. Ma au tamaiti foi nei e ese le au ngā i a maua. O lona to, o le tamaitai leo whaai poipo atu, mai nei afu. Leo whaai poipo atu nei i le whai te au i o nao tupu.
o le tamaitai o lolomi po le sionga ingoa inoa o shalom. Ia o mawhanau na o le tanga lei sa tausi le tanga lei. Ia o mai lawa i leo so o lo tausi pia. O asu te le ki whae pui pui ai. O ia le maftanga na whai i sai sa o whamtala ina i le mātou sinoti. E le maftanga na whai i le tautanga e tasi le afe iwa se lau valus pun mai whaa. Na sawa ia Asuasu. E sawa Asuasu. E sawa Asuasu na. So na whale tua wa tau sanga o iwi mai piu. La alaile ai se whale tua. O lo tau sa ili se whale tua. Ia peo. O le tele peo whale tua ai. Nai tamai tai sa fifa ai pui pui ai. Ai le io o ai hona taimi. Ia e wha ai pui pui ai. Ia ona o whaile ai. Ia watu i oi i lo Tamā. Ma lo wha moi moi. A watu i oi lo Tamā i tiro mai e whai si matua matoe au ia. Ia a tone te e lo Tamā. Peitai. Na talia e lo Tamā ni to maanga. Ina ua wha au ngā e Asuasu. Si toi ino malos. E a watu ai lan wha amana mamanga. Ia o nai no ai le tangata I fi nau tele a mana o le tele ai le toi fo ia fai loa ia ona manu no fo dia o le malia I o le matanga le maainga mate no fo to afa alua na matala noa e le masani le si winga o les ai ina ua manu no fo ai a o le e tau o le tofi au mai le atua ma I laua ai ai si o toa I sili ale au le lei I tama uma o le lanu I laua ai na I lau pere mai ai winga o Asuasu e whainga tā ia o na control a o ina ita I o tasi nā teimi whainga tā I a tea ai pawali me sa au to manga iai na ole tatalo I le atua ina ia mwhai o na maua e au le while mua le loto e mwhai o na sosoani I Tamā o le ainga ia na sawa ia leo le maftanga tau nuu mai wa maua le mawhanau ia e tele a ina na anu e tia ia tamaiti lea laua whai e sunga a Yeremia ia Christina tele ana tia ia tamaiti ia aia lua Yeremia ia e lea ia sa utala e whai ai e se ti ngā i o le loto Asuasu ona o whai le iai ma ai oe o le mea sa e whai ia o le nā ua to e whai e Yeremia I loa fine ia e ono sa ia ono sa ia la I o stoina Io o mai le so ele so ia la pawala tana I whai ai o loto tamaiti na whai pui e le ai se fi awa taua e ai na tamaiti o la ua lava loto e whapena foi I le isi tamaitai le nofo mai o ani lungara lo la ai e mate nofo lava e so auta e la ua o la ua whapitau e o mai lava I le so o lena ta ua le sunga I le li whaifi au ia winga o Asuasu wha mai ngā nuenga e sao le wati ngā o tuli I Asuasu o te mantua ala I le tausanga a o ma tausanga o ma nona lua o tausanga o ma iai kualalo to ina nei fia I whai maumanga a whai Asuasu maumanga e le mana o sta mai kuputalo e mana o maumanga e ngata I maumanga baba ia tu leo lotu wa uma le whanua o le kalesia ala ua wha asolo atu I whanua o le aulotu e mana o Asuasu ia pe on malai ba lele le taatia mai
ole mamanga ole tonga aba ona nai au lotu e lima mai e na ole duata la lima ta la i pelet ai a fa lang tele ya lona ulinga ole a oti le nga aduenga le tausia mai ole mena sanga due ai ia Asuasu ona fai mai le ia tia ole asa ia pia e su e atu sa fai to a talo e ave ia le talo mai au ngafo i mo le lot ona fa pia na le fai e ole tu spa ia le asa ai fai ma manga iaso le mai iaso e au mai le pusatano maua tano wa maua le tau o lan ta'avani e na o nanu le i tutuila e whaatau mai le ta'avani o le mea watu watu wa le lava le tau o le ta'avani wa to e afe ta'ala a tua le tau o le ta'avani fi nangu Asuasu ia au ele ia au ene i fo i mai i uponu ai le ia isi ta'avani o nanu lea isto ina o samu ya neta leo boto i wa ye fa i po lona e la unga na Asuasu na mau na ato ai tau na tabana ona sa no le ma ele ai masta ua ya te au ni mian pai e pa wala utala ai Asuasu a wa le lava ni tu pe fo i mai ia ai le ma fai ai man na wa ia sau ba ai mai le au rotu wa le atu le ile tabani ia ona ia wa fai le piu le tuai wa mai o mai o vai wa pisi solo fai fe awe o sue po fe o ia ai o pisi sile ona le mena tu na va ai no to doa pa tu le ai wa fiu le fono e fatari a ola o kambia e Asuasu i tuo o le mutafanga se tulo ia sawa i ono kuno ko saina na fai fono ona o fai le ai se ali mia o e fai ai le mia mai va ai o te tina ina i tala to ina ai le o se mea lantu ona o wanwa o male tau la tabale ai o le fa'ala manga o la tabale na mau e la tu spaia ia ona o fai atu le o ka Asuasu e fa ate ane ta o le karesia fai mai le ai fa ai so to lua maria lo loto sa tao ta fa mau lalo umai ita o le karesia ma o ro tingano Tamā sias ai o taanu lava ono le tangi mai male maluta lo fai ai mai solo ta fefe mai lo Tamā ia le fatali atu ia matapua ia le ngawenga ona ma o le amata mai ai ia ai sori nai to ina ia ua pasau ia nai sea ua matua ia ona uma no le ma mai lo le fai no le isi fono fai pia o te tai tonu aina manatu le ia au fai ngā o le apa ua ni ma ua nā tai ai le ai ua uma na tonga fiti e Asuasu lana me se le sa fai ona o mai ne o ma fa solo me ane ma ngā wenga mau mai i sa tui malufi o ina foi no o ai foi receiving Asuasu ele foi wa fai nele ma o le fale la o papa o le au lotu lea o le fale sa wa le mana fa tonu i fa mat e tu i lalo ai le ma fai e si au lotu e lima vai ma mati vai le se me ma wa fale sa ona fai le Asuasu le wala i ma wa fale sa o fai atu ai au le fosia tangata a fai lava e le o tata me fai e fale sa ia tu pese i mau Tamā ai no nai tangata fa me Asuasu le ai e fai alfa sa ai ta tele o ese o na anu le wa au mai tama pili fai fale ai tu fo ile wa mato no fo le tau sanga a toa ma pili e a o fa fi fianga
a o siwa a o fai aitu ona fai mai le au lotu o le alu malanga le au talvo ia ma o le ua i taimina na lau i loa ai ia le fai aitu le o pili sa whaonga e ave su e tupe ai a o le au siwa a le au talvo ia e maua ai le tupe e mana au Asuasu ia awane ia se me fa le ton ia o te le loa siwa a o fai mai a te tango e a o tanga o siwa ia tutusa le lue ia tutusa le ngai oi ai le sa ta le ni na ia o fai atu fa mo mo le sa ta le ni na mai tango e fai ia ona fai to ia ia wa ave le au siwa o ka se mana ia le au siwa Asuasu ma pili na ame o te tono le moni mawai nisi na ia na mai tau o le au fia mua le na mai tau de wa e so a toni sila o mato ta amino ai o ai la no vele toni ta amino ai suenga o se tupe fai el falsa mato foi mai e invest le tupe oi e fa nawale ale no bumusa au mai ne tewa wa fa au ngaile ele au lotu ia ale fai falsa una fai le tonu Asuasu ta atia i nei le tupe ale la mato e fai le loto ta puni ele falsa fa to abatu ale tupe ina ua matua peita yani wale tau la wal fa moe wa fai le conference na tanga mama o mai ai i fale ula le pule la utalbo o le au kamuta ona le tau ai leo la wal fa moe wa Asuasu wa fia ina ua fai atu ma ai sapa uana na noto ile natai ona o le la asa ue fai falsa a leo toi ave ese mai ia le fai la nga bueno ia ai sa o fai ai ma ai e le si fa mo le kale si ai i kamuta na o ai no poto ma san ai o le ala le o se ia toi ta fia no la ia ma mai fia pe tolu ma sino mai ili officer au te vai mai o ma na va tu le tai le as ma na va tu Asuasu fai mai ta pena mia ta tu ta ofela ta tu ai o le fia o ka Asuasu wa tale la va to tu o le ala na mia na fo ye pe mai o le am ta o mai e fai le kamuta ai le o melia na tau mai ai fai mai o le isi tupe o ta fa o ngai na le tupe ale au lotu alai investi i fafo pe atua ai malia no lotu au le apole le bola i motu tua ai ta o sai e fai ai le tua sisi mia sini mo ta ua ona ma o le sto ino fatu ese ia le fa fonga le tua ona le aso ne mo ni mawai mea na tutupu leo langa o tangata ia ona maole ia fatu ese e fai eila na faa mahabaena sa saunoa mai fatu ese ma ai o mai na o le a faa o pela utusi i oile le komiti a fai fiau ai o la utala ia te o unu sai de lua wala ui e ia le taimi ma le aso ia e toi filifili ai o ko ele tua na sao le fautua nga stoina e tasi le a tole tau tanga ina ia e ave ma ua sa tau o se fia nga sili ia ma ua ina wata nui se au lotu lea ma ole au lotu foi le e pele ia Asuasu ona mateo atu ele anga fai lava fale le au lotu ai ele ma fai ona e laa i lumole ile meole o le pala ma o i foi na malai ai station whanau ia ono ngā luenga sa fai e nawai tau e mana o Asuasu e lau mele ma abai mai le vai tafe e fola ai le whanua le au lotu ta te aluta nofo ai i le aso atua e tau mawhai e lau mai le ma ina ia fola ai le mea o le mana o Asuasu ia awane toi savali se i se para
e o mai lava le aso o lo e ai pine fa mau o le ora fi na o le leito ina e le o to sa vali ia sa tawa e fa tau fusi na ma atu ia o sa vali lungo le ma mole mai le vai ta o vina ia e na wa una vai o te loai ma sani mama lama le i wingo asuas ai to telia ele fia ia ona wingai ele fa tawa ina lona fai te a fai se me asuasu te ia automatic ta te fiu po ta fautua ia ai fai mai na tana ia te apa ele ai ma se me o ta mai le tu spaia a mea o oi fe ia e alo tu mai I ai tia tangata ia ona whaatasi o fina ngalo Yesu ia ona whaatasi matangata a wai le ma fai ona la talata ma baba lata ma tanga ma tangata ta e alo tu mai o ma e sa o mai o oi fe ia ai tia ia tangata le ai o le awana le na fai asuasu na le ai ma se e teba ilana ngā wenga whai whiau e anu e ola whaatasi matangata ato e nguku whaakasi matangata e fia e anu whaiam tana pipelo I matai matupulanga ole autabo ina ia whaato sina mai ia tangata e o mai de ngā wenga lea olo iai pino tama e ai leisi ia tula toa e o mai ai lea so se mea mateo e taumuri ane matai ia I longa fo I nanu lea li leo tula toa po I wako le se o nengoa o vinga ia o lea o te tali tonu ai o asuasu o le tangata o le langi na o moli maui nai lona aso le taimi ua mamafuta ai ua vaai atua ua ma no faile ai vai sauta o New Zealand te siaki no soifua maloloina ai musu mai o mai ele ma fai no wan le la fai leo fai falsa au mai le ia no o lo fi na malosu na ma o ai na ai fa malosu na ia alo siaki po o no vai atu wana al solo moya ai fo ina vai o na ma o lea fai mai tala fo mai a weto ya pe o lana mo mau le sa mo mau at conference na fi na wasuas to fo I mai le an to fo I mai ai ko na me se sa fai ai ona ua manao e tatau ona mao mateo ona e te o tu fala la ya te ya a ola ai fai mai no fo oil nga bina ai o wan na o stai alti ngan o loa ele tana fe ngai no fo na o nga bina e tele fa au songa ma fi ta o nga bina ai sa o stai ai na upu fai mai wa ai a o wan watu le ai tamai ti o a nga bina o le tabanga au wina lea ele fa pe o mata ai ya lis ai no fo les no fo wa ina wa uma o falsa fai mai lo fa ma mai lo wa le fai no to el wat ai o sai se uma le nga na uma nga ai sa mala na via ave se sfuru wa fe le au ave ma ia te tele na sala lang e tu I limo le au e fai ai le na to fa falenga ai o tom ia bia na o sta yang fai uma na me o le ola Asuasu o le ola sa o fo atoa I le atua le na mon ma wai fa na e le ai ma se sene apa le manga binga sa ale yo ma aina a mai ma aina ia e maksaba mai ai si tai ai ona le upo le toina e sa ne uo mai suo nga renga tatu ai ma o ame mau nga renga ia to swati lava nga renga e fai le atua nga renga e sa le upo Asi ole Tamā
O ngā wenga o mama te hoa, ma te re ma te tiwa i se tō, a wāpui. E tua e runga whanua. E ati nā kasi ngā mea ta te mai, e o ai lea fionga Kristini. Ia e hanua ian tō maanga. O te roa le tele o sea ian nofo mai. E o ia Asuasu tōma mai. E te tōma e mai e leo ni whana lawe mātou ainga. Ai te tōma mai o mea o le ngā wenga. E o le whaatuina o le lotu le i le sa mai ai. E lua au lotu na whaatu e Asuasu. O le lotu i Canvas Creek sa ma whaatuina. Na whaito atasi fo i o le nā whaatu ngā lotu. Ai o i e sa anua a samo mai ai. O na maole e Australia, toi whaatu ai le si au lotu. O le mea lama i tasi. E tu i nunga whanua e su e maini mea. E whai e ngā wenga. E whai ngō fia no communicate matangata. Ona winga ia. O te whautua i ai vai. E le whapea koe le ai au. Ona so ona whai e adia. Ai e te tau ona e wa ai le si pito. O oe o le whai whi au whau wina. E ai lava le mea. E ngata ai. Ia ona ustai a leo stoi ina. O lona taitaini, e ese le mātanga o fie. Nā anu Asuasu i whaimai na mātou wola wai langa appointment. E le i nyai ma se mākau whau. E alu Asuasu le toi ala mai. A ua mātou te tei, i le bili mai o le fō mai. O Asuasu wa ICU. O na mātou wole e lima le lei pō o ICU Asuasu. Ua whai mai matala i fu mai. E mātou te sāuni. Ai longa i toi ala mai Asuasu. O na mātou tala noa lea man whanau. Whai le mātou ana pongi. Ma tu atu i lungo le atua. Se toi whaala tasi mai Asuasu. Se tausi lana whanau. Ma se toi tala noa muni mea lana whanau. O na pule ai leo ia i Asuasu. Na langona le whaakutai le atua na toi ala mai Asuasu. Ala mai Asuasu, e whai mai ia fō mai, e ala mai, e whaale e tonu no na mawhauwhau o na ua lewa na moi. E pei o isi fōi mai e sa whiala mai, i ona au tafa, e whiala mai ua le iloa tangata o aina. Ai le whape nane ala mai o Asuasu. Na ala mai a tilo mai o whai atu. O e iloa mai mātou. Mai i o leo te iloa atu oe. O e iloa mai lau whanau toi. Mai i leo te iloa atu o tō uma. Ia ona whape nane, ona whai mai leo ana tala maarie. Se tau whaafia ai lan whanau. Sawa i ale mātou mafta, i le lua vai aso le anu toi ala mai ai. Ua whaasesea ia mātou, ua whaapea mātou, ai o lea ua toi recover mai Asuasu. Ua toi ala mai, ua paralyze a tole tino, ua le mwhai, ua whaanofo, ua le iloa tango se mea, ua le iloa ai. Peitai, na anua lua toi matala le leila na fuai. Toi tala noa te i oa ina mau atu e peni. E tilo mai ia Asuasu i api. Whai mai lo malani tala mahalia i. Le ena muni mau e ia peni li puana pō. Mai Asuasu, peni. Wa au ngalo mai wa whai e sau ngā luinga. Whaafai fi awana o hau a tangata mai le iai. Ia ona aveno lana whautuanga i le ngā luinga i a peni. Malana whaamanianga. E whaapea nā fo i ate au mani whanau. Whaamanuia mai nana whanau. Ma whaafistai mai nana whanau. Ona ua ai, talu lama mai le lima tautanga le na mai ai. E tau iwi a ia manona mai. E musu, e o atu lana whanau. E tausi ia. A mātou o atu iai, e au mai fo i sei vai atu le manu le atua. E au mai ia la pisi o lo whao ngā wai. Whai na tāi o le ma. Ai musu whai mai whai talia a ma whai a uak la pisi.
Le se mea le auto mai e fua, lo te fua mea tauna o whaia. O mea nana ti ngā i le whanau, o no lewa mana au le tua, le tausi lato. Ai na tu mai le manoa le tua, ka lato tausi ai. I le taimi lea sa nofo ai mana whanau. E le ai na seisi, e le tausi ai, o oi lo nā whapine na malanga na tausi ai. Mai e se fia fianga lea. Ma se whaapitai ia e le atua. E alu lama le malanga Asuasu o lai tala lua. Ma tau tala ma ia mātou. Ia ma wha ma vai le mai a waila na malanga. A vea ia le ia ranoa. E moni atu lau whaapitai tele lava. I lau a fionga le prestene o le kālesia. Lau susuma i whai lau tusi. Le paia ma le mamano o nofo a sea ma o tō whalitua o le au whaina nuela tutopia le atua o a inga wō mai mātani o le sauwha inga tinana Tamā Malolo Manumalo. Ua mawalunga le aso Asuasu o no loto wafi o mai matala mai na au moni lava upo tus e sili le aso e oti ai. Na i lo le aso e whanau mai ai. A lea o moni mawina ni le aso. Wa to atele e moni mawina lo na aso fia fia. O ai o na ainga. O na ainga sa le maupopo. Ua maupopo uma. Ia mauata ngāta ai. Si o mato ainga toa mau. O na o asu manana ngā renga. Sa wha maupopo na ainga i sa le longa. Ai mai se sio na ainga i sa tu ia tua. E o la vai no na ainga i iwa. Lea na o mai ia e whaamata mō fie no na aso. I whaamata lu atu. I le paia o le sauringa e mai se lau a fionga prestene. Whai lau tusi no whaasea. Ma le mamaru ua pote i le aso. O le asa se seo si o toa lua. E pele e loto. I ni ona winga ma ni ona anga. E le tau tamali i lau tau sila sila. A o lana tūfo i malana tautala. O lana savali malana nofo. I upu malana ngana na te whao ngāina. O wha manua i nai si fina ngalo. O sana tautua whale au. I le kālesia. Ma lie wha ngalo si o toa lua. Pa mangalo ni ona se mani ona fale ton Asuasu sauye na o le foto abali no ko lo imata sawi na no mali o lo loto o le ase mea ua mafai le pana o tu sai Malo mana o nga whai ngata. Whai ngata le au mai no oe. Le whai ngō fie. Ai sa tau mawhai, i se mawhai e mawhai o nei o mai lo a inga. Le tioa e mana o te sau. O ne ti mimita le toa tele o a inga i sa mone. Ai sau i nga ana. Ia maua so no whanga mau le langi. Ia vai po se ava noa pe mato te mau atu ono Yesu amen. O sauni se preservando. Lea. Ja. O le lei volna wa Asuasu ele stanga te pesi. After itene lo lim. Te lo ele to esi simul mau sidia. Nei lo le mau e saudia. E wi lava foi na fia fai lava se mau mo le uso nei. Ona e vavala lata tele. Matou, ai mai se o matou taimi e polisi. O i o lea ua e sao no foi whai no tusi.
I le tele o mea sa manatu iai. Asuasu e se lava e le ai asis whaiwhi au e maua winga o asuasu. Tamā loto fia. He's one of a kind. E la foi le tilo i luso le. O Napoleone o le toa o le teitai au tau ua lava o le malo Farani. Ina ua matua Napoleone. Saunina le malanga e adu i Amerika. Tau nu mai Napoleone o tū le vaa i tai. Ai whalongo atu Napoleone Utah. I le ai o New York. Ro tā mai le whaidi. Masisiva tangata. I le fia sauni e whaatali le toa tau ua. O te tai au leo o le malo Farani. Wa au mai Utah le ali. Masavali le kapeta mumu. Whawhiawhianga o mea uma o whai e Amerika. Ai wa aia lava e tangata e whanoa noa le. E le fia. Wa awe stasi whale tele lava i New York. Wa whamata mata ai ma wa aia lava e tangata e le fia Napoleon. Wa awe i tutonu o stasi whale ti whanga te le lava i New York. O na whahali mai rone o le ata o lona ainga, o lona nuu i whalang. O lana whanau, o lona to o lua, mai ia i le ata. O na tangi ai lea. Na tangi ai lea o Napoleon. Whai mai upu o ro whamatala ina i le tala. He cried like a child. Wa tangi pe o le tangi a le tamaititi. A o le tangi o le fia ua vaai atu i ona lau whanua, ua vaai atu i lana whanau, ua vaai atu i lona whale, ua vaai atu i lona ainga i le mea na tupua ea. Ai lava e whapea le la ngona o le nei asu. Ina ua au mai e suasu. E ui ai leo sale le longa le. A o le la ngona o suasu. Ua vaai i lona awhawhine, ua vaai i lana whanau mo lona ainga i sai. Mo mai ona ainga i sale le longa, mo mai ona ainga i iwa, mo mai ona ainga i satu i atua. Ma tangata o au lotu, mea sa ngaru rue ai la. Ua tupu leo lona tangi le fia, ua vaai atu. Ai le isi tangi e siri atu, ile tangata fatu o tua, ua oo i le langi ma vaai i le atua. Mea la lea sa au whetawina i upu ia mai salam. Amu ia le tangata fatu tua i le atua. O le atatu pese luse lau tosu. Alala pela, ai pese na o le au fai pese lau tu lau fai pese. A le tatalo i tala au. O mene o lotu o mani. E sasi lole lima o le tala au, nisi nota e le i manatu e te taona o soia. Te vai atu pēla, o lima o le tala au. Le ina sasi lea nota, se lea nota. A o le sasi lina. E o tia tua ima le lotu o restart. E o ke koe whao kia se le mea o le uma le mea. Lau sunga le tala. Ia, no se lau tosu pesi. Alala i lalo whakuto. Ai lau tu na lau pesi. A uma le pesi nei. O le tatu la uma. Sunga i reiri sea. Ma ni sinoti. Ni usila i saute. Sunga i ano le pati.
ole la unga I le suafa mamalu ole atua ole Tamā le alo male anganga pa ia ole a maua se matua I le tusi sa faita wina I le whengainga fau whaalinga me tā upu e wha o se vaenga o le whai upu mumua e whapea ona o iloa atu lea whaauta o le whaitotoa ua wanoa I le langi ona au whalongo atu lea I le leo ua whape mai I nā sauia I lunga nei o te whaari atu ia te oe mea e tusa o nā tutupu amuli e le lei o na e ola ua e iloa le taununga o lo wola e le lei ona outou wola ua outou iloa le taununga o lo outou wola e le lei ona tātou wola a ua tātou iloa le taununga o lo tātou wola aua tātou te le ola pea e iai le aso tātou te oti ai a oti la le tangata e toi ola mai ea o ia o le fesili lea sa tu fesili ai le tangata o le atua le tamaya yopu I taimi o lai fatu ai lona ola le faa tua a oti le tangata e toi ola maia ai na toi tali lava yopu yona taimi muli I le fesili na ia fesili ai pe toi ola mai le tangata fa mai a yopu awa o loa o loo soifua le tongio leina o aso amulifo I tu lai mai ai o ia I lunga ole ele tu lai mai ua toe tu manumalo tu lai mai ua ulu fale atu I le faitotoa ole ola
fai totoa ua tatala, fai totoa ua avanoa. E ulu fale atu iai i le ola e whaavavau i le langi. Lea na whaafonga iai le nei tai ao. Lea na vaai iai ane. Pei o upu o le nei aso. Ona o i loa atu lea whaauta. O le whai totoa ua avanoa i le langi. An open door in heaven. And then hears a voice inviting him to come up and witness what must take place. What must take place. E whapewhea o na ulu whale atu i le whai totoa o le langi. O le tali pe a i loa le ala o le ola. Pe a na ola i ala o le ola. Na ui ai a o soifua i le nei lalolangi. A o le io mai le oti. Ala o le ola lea na mua i wha i loa e le atua i lona nuu filifilia. Ina ua o si whenga inga le atua ma lona nuu i sala elu. Man tuar taimine le ua ave se mai i ai kupito le momo o le atua e fia momoli lona nuu i le nuu folofoleina i kanana. Ona au mai le atua mose, ma whaatonu ina mose, alu, ave upuie i le nuu i ola ato i loa. Ia ona whetalai tu leo le atua i upuia, le sa whaita uina i le. Tusi o le tūturu no me sa tōru se fulu lima o suiva. Ua ia te o tōu le manuia ma le malaia. Ua ia te o tōu sala elu le ola ma le oti. O le a o tōu o ese mai, ai anga i atu mamamoli o tōu. I le nuu a filifili ai o tōu e whai ma o tōu tofi. A o le nei, i o tōu filifili le ola. I nei o tōu ola. Ola o tōu whanau. A whai e savalia ana o le ola. E ola. E whapewhea o no o mai nei aso. Le ala o le ola lea. Lea lavana whaailoa e le atua mai le amatanga tuli matai. Tuli masavavali. Sa whaailoa mai le atua le amatanga o le tusi pa ia. A o le whai unga o le tusi pa ia e le tusi muli o le whaalinga. Lea ua whaailoa. Na ui e lo tātou li o Iesu Kiriso le ala o le ola. Lea na ia whetalai ai. Wa unei le ala o moni ma le ola. E lea luatu lava se tasi i le tamā. Tau unga na o le ola i le langi. O le tamā. E a le ui mai a te au. A whai na ui i ala o Keriso. A whai na ola i ala o Keriso. A whai na talia Keriso. A whai na whātua i a Keriso. E ui i na oti ai ola lava ia. Whetalai manino lo tātou li o a unei le tautu ma le ola. O le whātua mai e tau i ui na oti. E ola lava ia. Pe a ulu whale i le whaitotoa o le ola. O mea ia o lea sa whai loa mai. E whetai a i male tangata na muli i ala o le ola. No wha matala mai i vaenga muli o tusi le nei o na whalinga. Whai mai ole a e loa le langi fau. Le lalo langi fau. A ua mawai atu le urua i langi ma le urua i lalo langi. Sa ola soifua ai lalo nei. Ai ua ulu fale i le langi i lunga ua le toi ai sasami.
O le aso loi se ai le tua loi mata. Io o tau mata. Le ai se toyoti. Le ai se whanonoa. Le ai se awe. E le ai se toe puapuanga. Awa. Ua mawai atu mea nā na mua au e soifua i le nei lalolangi. Le pa iae o le kalesia. Ua poto i le nei taiao. 5 ma le whanau. A inga whanonoa. Le ao fia ua whatasi i le nei taiao. Ua malanga le usonei. Ua malanga le usonei i le anu fou. Ua anga i atu le asuasu i le whaitatoa o le ola. O le au na sa ngalue i le tala le lei. Sa launga i le upo le ola. Sa moli upo le ola. Sa tausi upo le ola. Sa muli yana le ola. Sa tuto le soifua fe au le tala le lei. Ua hiu. Masino yulai na fae nai o le tangata ua hiu. Manumalo. Malolo Manumalo. A o tu mau malile whaangaitia. Sa whamalosi le ngaluenga le li o ke riso. Wa i ulawa ia te ia le tausinionga. Wa moni ai upo le tusipa ia. I le nei au auna. O le nei o uso pele. Ia o tau tu mau malile whaangaitia. Ia alu lo o tau whamaoni. Malo tau whamalosi. I le ngaluenga le li. Malile o no. Ia o tau iloa. E leo se mea whaalea ngā. Lo o tau tauti ngā. Mo ke riso. Le asuasu. Le uso e. Tau te iae. Bua malie lava le toa. Malo le tau sana. E le ngalo le uso nei. Na mātou mafuta i piula. Moni tala o le nei aso. Tele na whaasoa. E iai tū whapiula. A watu au fōu e le lata i tama mātutua po le whai wasu. A o le nei tangata e. Iai mea lofa le lipe anu whalo. Tasine ia waoe. E fia ata loa mosama se atua. Ki nganga le aise se me tau ina fisilia le sosu. Le ale me le ua fia ata to ina. O fia to e le pule ma fai aonga. Ao le awala na o le whaonga ina. Te le mea lofa sai si uso nei. Suasu. Le aua whetalaia fionga. Ina sawia i lunga nei. Se i whaari atu me ao na tutupu a muli. Ia a oe, ma oe ma a o tā ua. Oe o loo soifu pea. Whapewheo na e ulufale i leo whaitatoa. Whapewheo na tātou wa ngai i le whaitatoa i le langi. Pe a o tātou ui i ala o le ola. Lea sawi ai Yesu Keriso. Talia Yesu Keriso. Whātua i ate. Na wai ui noti. E o lana maia. Au nei to tu ma le ola o le whātua mai i ate. E ui noti. E o lana maia. Ona o tātou mau whātasi lea malo tātou li. Yesu Keriso lunga. Ina ia whaali mai i ate oe. Mea o le atu tupu a muli. Le to iai se oti. Le to iai se popo ngā. Le to iai se ti ngā. Se whanonoa po o se awe. A wā ua tātou. Ma futa ma ke riso e whaavavau. Ua maua. Le ola e whaavavau. 5 ma le whanau mai ngā tuu. Le uso po le tamaiana. Ua i a aho le ali. Mo buonga fo leo Yesu Keriso ila na ngaluenga talai
na ia whaaloto tele o na so ole nei fo finangalo le na wina mai ia maua lava le ola e whaavavau e lato umo e wa ai le atali ma wha tua ia te ia le wha poto patonga sa lia Yesu ke biso wha tua ia te ia ia o mai fo i vala au i lo so i fua mo lo tato o lo tato loa e le oti e to e tu e whaavavau manuia lau malanga ne asuasu ono Yesu amene. Ole wingo le ngo asuasu. Le asuasu o lo winga e lua me o te whamtalaina. Mua o le asu. Smoke. Le asuasu ae. Le asu. Olona lo. Le asuasu vai malu i puenga. O fea lava o winga o le mea le whai ngoa i matua o asuasu. Nei ngoa o asuasu. A o te le o le tāua sa whaai loa mai i winga o le tamane. Ai mese lava le asuasu vai malu i puenga o tangata i loto file mu. Loto maula. A oti se tangata e pele i ate me. E le toi le leise mea e lu mawhawha. Me le ta ua o le loto ua tae. Tae le loto. Loto nuti mo moio. Broken heart. Pe a oti se tangata e pele i ate. Te rovo langona le i a lua lima malwhana. Mua nuti mo moio o tu loto. Ai le fale fau mea e ai le saini tū e whapea upu o lo tusi ai. We mend everything except broken hearts. Mātou te whau wina so se mea. Vangana mātou te le mawhai o na to e whau le loto o tai. Le loto nuti mo moi. Almele le whai mai ai i saia. Tau pue lima sfulfitu, al fai upo sful mo le lima o lo whape mai i perfeta, ma te no nofo fo i ma le ua mo momo, ma ua mau lalolo na loto, e wha ma whana i e ua loto mau lalo, ma wha ma whana ina loto o e ua loto mo momo. I tina apele, ua lima ma le whanau. O le ale ma losi o le neina lo langi mea o tatou ai mo mori mau iai e le ma fai e ia mea o na ave ese ai loto mafatia se vangana Yesu Kristo le ni o lo nofo fatasi mo auto na te wha mawhana ia te auto i loto mo ni te ofe mai Yesu amu ia e whanono a wae wha mawhana ina i nato. O maramanuia e le ise mea puporea wai a ao le li i loto tamā. Le asuasu o le tala le lei le asuasu loto maura ia whapea fo i o no tau whateitai ia. A woto te whaia mea sa whaia tau tamā i o lo winga fo i e sa e le mānei a o mea le nei malona roto nau le kāwe ia whapea lava o no tau whai ia manuia tele oil tina loto whawau mo tau tina le whanau loto nuti mo moia ia i le while mu o le manuia ainga tupu mainga tamani manuia le kalsia i tuku e mau swafa o Yesu amen. Kia lau sfuma le fitu le pese tātou. Pese ai au usuina le pese nei.
o na mori atu lea o lona sa ia matatu wanga ia tua e lona ori sanga tu mau.
Tātou soasoani o le suafa o le li'i lea le na whaia le langi a toa wale lalolaki. Whai atu ia i e ua loto vai vai i o tō whāmalolosi, au o tō whiwhewe, whaauta o lo tō tua o le ao mai le tau i sui, o tau i lava mai le atua, e a fio mai lava o ia ma whaora i atu tō. Mala uina nei le anganga o tātou tamā nei le atua, mene e tātou tuina atu e nei no tino i lono noko a mamau. Ai e tātou tuina atu lona nganga i le atua. Mai e manatua le whitalenga i e su i runga o le sātou. Mau tamā e. O te tuina atu nei loko nganga i o au. O taria e le atua le nganga o lo tātou tamā nei. O le mene e tātou tuina atu aino no tino i le ele. Ma le wha moe whapei o na iate ia le whatusa whale la lo langi. Le a whapea pōi o na iate ia le whatusa whale langi. I le ngalo le atua e ono le mana umalawa. Wala uina le nganga o lo tātou uso nei. Mene e tātou tuina atu aino na tino i le sunga mau. O le ele ua tupu i le ele. O le lefu ua tuu i le lefu. O le efu ua tuu i le efu. A o lo mausani lava o tātou whango e koe whatuina i le aso e whamavau i latou uma. O e ua oti i ake iso. O le na te liua o tātou tino ua le anga. Ina ia whai e whakatau i lo le tino matu no. Usa ma le mana na te mawhai ai o na whatoi la roina. O mea uma i ake ia. Nau wharongo i le leo mai le langi o whapea mai i ake au ia e tusi. Amu ia e uoti o i le li. E a matai nei o no kō. O lea lava ua whetalai mai ai lea ngānga. Ina ua lato malo o i a lato ngālu ena ki ngā.
whae le Tamā o matu o rio Iesu Kiriso. I ono toi tū ma le ola o le whātua tua i ate ia e ui no o maua le ola whāpua. E ola fōi i whātua tua i ate ia e le oti lava o ia e whāpua. Matu i talo ma le motu whāpau ngalo i ake koe lo matu Tamā e whātua ina mai matu mai le oti o le angsala. I le ola o le ami o tonu i le matu Malolo i ate ia pe abo vai o langa le. Ma ia kaure leia i matu i o luma. Pea toi tu mai te kata uma i aso nata anga. Ia mātou maure manuia o whora ina mai e lo wāwhe tō tasi e iate i tātou uma o e alo lofa ma mātataku i ate o e mawhapea mai. O mai o tōru whanau manuia lo Tamā. Ia whai mo o tōru mā lo o sau nia talu le amatanga. Nei o le pile mua le tua o le na te toe whatu ina mai le oti i tātou o rio Iesu. Leo mā moe siri le toto le whengainga e whawawau. E whao pengai nai utou. Nei utou whaia mele nei umai tusa malona whinangalo. O longa lua i tonu i ate utou ngā luenga e matango fia i lana sila whanga. O no Iesu Kiriso i ate i e perevi inga e whawawau lava. Amen. E ate utou manuia o le atua le Tamā ma le alofa tu loa o tātou rio Iesu Kiriso. Ma le maputanga whatasi, ma le ngang pa ia nei se i o i le whawawau lava. Amen.
Tangata tau e o Yesu, ua e vai sea. Sea se mea wa fefe, i le au tau le na. Pina ma wha malo si ai, e le tu mau le po. Pa ai o la alua e o le fetu o le au. Ia wha atua pe, i le ua lofa mai. Ma whai le leile taua nei, ia manu malo ai. O le tanai le file mu, e sui ai le tau. E sui fo i le poni sa, i le fetu o le au. Fina, a whapanosia, Ole
E kau ke uskai o le fasolonga. Kau ke uskai fasolonga le usa le lo mas na sopa sa le visi le fasolonga me. O se ki uma. Ya uma lo lava le. So o po ma Tamā Malolo Manumalo. Ana vai fasolonga. Kukai kanga le vao le sana lala. Ua, ka oko foi i le ori sanga kumau. Tamā Malolo Manumalo. Le sa fika i kunga e lo fionga le kamau le kalisia. Ai mai se paia le. Lau le kalisia ma ngofo asea. Ai ai le kal komunga. Ai o ke le ia sa inga kai mau kurvai nga ike yer ku ya kuwa nga i bungu o mo se polaka embo. Ai vai ser. Com bendicia le auso per pa. Logo poia vai. Cai. Poia go cosea. Ai vai ser. Ola com fa. Logo foi poia le foi ngapa.
kingo ma malama kulanga o le soe makalua le seu makulo. O le ama ko le kai uku mau se famkalanga. Le ala leo le kau whapoi es famkalanga faulalo o ka foi whawhala o fioa ka mauriki le kaisia. O sa ma whai ngā leo i eskala le waki. Wa ia ia le kongunga o pa ia o le kuar ka maa le alo ma le nganga pa ia. Leo o sao le mauka lea. Ka oko ia. Oko sa ma whai ngā o le ale o i eskala ai ngalua. Pa ia o le kua pe o ka ua. Ka kou ave lea. Le ala ngā o le mawhanga o le mawhanga. O le wala au foi a le kua i ka Malolo Manumalo. E pe e mongi ale sa wanga. O le kia e le se ua le bua e le fua kia. O le kao e velo o le mangoa. So i fua ma ola i le lalolangi. A ua umang ka kia por kalambe le kua. Ma sani foi o whafonga. Kako whalongolongo o yasu whapengei. Le langa inga o kulongo le langi le langi le langi le langi. Tawanga mako whapea. O le langi silia o le langi o whaolkanga ke sao ngia o kako ori whaola. Le walangi ai malai o Samoa. Le suaku ia Tamā Malolo nei kua la inga le sunga o inga bapa ia ia inga lua. Mori aku le whakaikeri. Laua whionga o Tamā le kalisia. Wa kua le malo le Tamā Malolo Manumalo. Wa kau wheku ngai. Fuafuanga ma whakakaunga o le whamoemoe. Ai mako ke whakaia. Oga ua e kalia se whangonga ma se karo sanga le loa kua lea. I le aso ua whamoemoinga awae. Whamoemoe o Asuasu. Wa koloi por kalame le kalisia. Onga le kou whakakala la ua whionga le pleskenge onga lua lofoe. Ia lua lima marwhangau ai maise o le aso Asuasu. Momoli a koe le whafkaikeli. Fuafuanga whakakaunga o por kalame le kalisia. Whamalo whafkai. Ulanga o le gei aso lewa e sa ngoa whakimai. Whamawhanga i dai. Pa ia i ainga ngalua, whafkaikeli. Vi ia le kua. Whafkaikeli lawa i kai o le kalisia. Kou whionga i sea, kou wharkua. Wa pamalu le aso Asuasu. O ainga whakakiriru karu. O le a siiri whala siiri ka sumai makala mai au. Se o ka kou moli mawinga ko e kaimi o. Sunga i Asuasu i lunga o whangai le. A vi ia whafkai le kua. Wa mau o lunga le aso Asuasu. Onga le sumai makala au mai. Ai le ngaka i lea. E ave le whafkai ma le whamua i ka mama makinga Malolo Manumalo. O e ngā mua i malai. Leo o maka sulo kingo whafkai kere la. Ia ngau kalangoa. Langonga le be o maka ukangaka. Loko uamanga ia o Asuasu. Maonga koe kaimi ilunga tungai le ele. Ia pe ia ngā whaiaki skala. Kele le fia kau kalaumi. Ia langa o le. E ngofo ai olo le kako whamoemoe nge yasu. Whapelea o le a maka ukau whaiaki. Alu fokanga o vakele. La so kou sila. Le kau kulanga o whamoemoe. Te maamoe wa mai e le kua e osi ere kaulanga. Ya, alo mai. Lau a whionga le Tamā o le kalisia i lau a whionga le teskege whamlalo. Ya, o lau whalo alo lea. O le whasolo ngā o lau whakamari lea. Kai, whanua. Whirkupio le... O le tuinga mali. Kal pai ia leo aluaku.
O lau sua ka sua. O le mangu palangi lea. Ufi kai le konga lea. O le kofa lea i la wafionga. Dia el Malolo, dia el Congos, kai pele ko Tamā Malolo Manumalo. Kai ken. Wah. Ya. Kamu mau kamu faham? Kamu buri. Masa sam. Ya. Ole kau mafukanga lea i la wafionga pleskegi. Olha, veio uma surpresa. Ele leva uma momia, Ole me alofa le asuasu lau fionga al pleskege mo lau fionga te puru afe kala solo mo município ele. lau fionga kamale kalisia le lava upo nganga mai mau pe na ise upo siria kudu mo fa kai la ngonga le me o luanima ma ma ku kangata o ai e asuasu e mangaku mai ai ma e kulai ma e sumai ku mai lo ka au war fa boy o asuasu fa kai kiri lo fa kamari dia Tau, o lau whakamari lea, ngau ke aku lau whasoro. Sua si. Ia. Fia que eu preciso. Eu não fazia aprender lá, foi de afé. Olha a fé, A meio de meu sua carçua. sua vamos Ole, sua kalsua lea o ke kus. Ai os kai konga lea. Por kofa lea i la ofionga. Ya, o lau ke kusi lea. I lau maau ma lau whalalo. Oi, singa. Oi, singa. Oi, ia. Oi, como pão. Na que pesquei mais boa. É a moia. Ia. Saulen kuna. O lela. Kam fayaku mo si le fia e la ufionga ka ba le kalisia, whalalo. O lega whalalo mai. Oi, nga. Sama. Kubakanga luenga e salonga. I la wafionga. O le kofa lea i la wafionga. O ai ai mar ke kusi lea. Le falo alo salonga. E a fe kala. O lea foi ua. Falo alo mai kanga luenga sal kanga loa. I la wafionga. O kofa lea. Est-ce que
kusi. Ya, ole wo ye malolo ke kusi. Ole nga kai mkanga luenga. Ai lem fai foi kua I lalo e kaulanga soifua. Asale longa. Ke pau sale longa. Ole lua ko fale. Amai ko kusi sale. Toni. Amai mo por que kusi le longa. Kaulanga soifua. Kaulanga soifua. Ame u ko e le ona. Ya, ole wo ye mbale, ke push. La wafionga al place ke siri ole. Aso fer fagi. Ya, ole la kampoyak. Ole fasolo. Ya, leo fo waku lo fa kabari. Ole, kal pat pai mal. Fa bela. Muito sua. Muito sua. Gosta lá. Olau. Sua kan sua. Ya, leo ko ke kusi fa fa go fie. Aí ficar com a lea. Por confar lea e lo fioma le. Final Garcia. Olha o Kaikai. Ya, olha o aí. Se fulu pijubo. Fulu ya. Ia mariboanga. Mas ele que puxou. Olha, ya, olha o aí lo que cusi. Oi, na ia. A mai fa lo longa nga au ko kule de skingo da uso. Oi nga ye. Oi na ko. Ana me la ngalo bo. Ele lei. Eu que sou para pegar malo mas salo ya oi. Go fa mali. Ola que kusi le ko luaf. Ele se na kusi le kusi le uso. De me oi se le na kusi kusi le uso. Le fa lo longa ko yang amai. Ya, oi le la. La usunga fonga le, kalesia la usunga ke waki. Ya, ole la kampo ya. Ola fa solo le. Ya, ola fa kamari. Kope o va ver kai. Antes. Pode suar, pode suar. Io, suar carisua, não sei lá. Sei, mas sei que custa suar carisua. Olá, o suar carisua. Ya, o fafai go fie. É o cai com a lea. O que fala é a sua forma de compromisso. Abre passes. O local uma ficanga leva que vai.
Ya, ole wo ye malo pasesi. Le wo ke kusi. Wafu. Marcelina. Kau dah kusi lau so lau sunga Marcelina. Ya, ole la kampoya ku lau fasolo. Dua koi malau fakamali. Oleh sua karsua lea, kur ke kus. Eu ficar lea, ele coma. Por ko fa lea ila usunga fonga le. Ko venise la us. Ya, ola kai lewa. Lima pisupo lima ya. Ia malbanga. Ya, o ia malo pases. Oh. Bakof. Kaluai o ngai family e kui. Kai ma ku ka ko kalisia. Ai mese o la usunga fablalo. Le langa ole sea le ingei de mele ia Asuasu. Ole la amaka maya bakof. O bakof o nga las. La usunga bakof fa kakele la. La ufa kabarira. Bobo ku fa solo. Or fa kamari. Olha sua carsua lá, pode que puxa. Vai ficar aí com ela. Olha o cai, já olha o cau ao mai. Por que fala aí, o fioma? Vai de que puxa. Ya, olha o que puxa lá. Vai de lá. Ya, bola. Tá povo. Olha essa falo alo meia. Tá na luenga salunga. Lá o fioma Marcia. Ya, le. Sama. Sesanonga. Macam kusi salma. Oleh, que kusi lewa, ya? Ois. Ia fa pena foi no canal bueno, esse canal loa. Kampanga. Leango. O kama fangawa. Ya, apa ya? Ya, levo ye marche kus. Oides. Kaulanga soifua. Ya, e fa pena foi ya, kaulanga soifua le fioanga. Ya, lewa ke aku la ko fa marche kus. Ya, oinga. Salonga. Oia, kama fangau. Kama fangau salonga. Sere ku si mai fia de. Ba ko fi hai. Maki di se no. Oke, ia me au mai a. Onde ku si e u. Ia, awa ke. Ia. Kikin po. Mai. Ave no ana. Check.
Ya, ole wa ye foi male la ko ke pusi nga mai. Pois. Ya sokia. Ya, ole foi nga falo alu maile. Kana luenga i ngusukia. O se Paulo foi la inga gei. O ia nga o ngusukia o no kwa ngufo. Ya, le voy a marcar kusi dia. Oi. Oh iya. Ele olava maia. Le fiona le sele sunga ya inkai. Ai. E aí uma mafuanga. A kaluai o ngaukai o le sa whengai mal Tamā Malolo Manumalo. O le ala leo le whapea. O le ala kamwhai aku le ainga ngei. Se whaaloalo. A wale whionga se ia i kai ma. Pakua ia papaia. Lo mua whakamari lea. Ia, ngā walu aku whasolo. O le whakamari. Kai whaaloalo. Leale. Ole sua kan sua lewer ke kus. Eu kai konga lea. Kino dia. Kuova kofi kofa. Kofi foi foi kofi. Kofa. Ole kofa lea. Pionga sea. Ya, voy a ir berkaikai. Ya, malonga pases. Ya. Lau whionga se, lau sunga kamwhai. Lau whasolo lea. Leo ufowaku whakamari. O lau sua karsua leo kur ke kus. Au kai konga lea. Kai. Ya leo fo mai lau kai. Olu pisupo. Lima ya. Saya. Por kofale ya. Lau whionga le sea kamwhai. Ya le voy a ir malau ke kus. O ele singa so. Yohane. Lau sunga Yohane. Ya ole la kamwhai. Lau whasolo. Rua koe malau whakamari. O lau sua karsua leo wa kur ke kusi. Ai kai konga lea. O lau kai. Ya leo wa. Waku. O kofa lea i lau whionga. Ya le voy a ir malu pases. Ya, la ufiona. Che, la ufiona no pena. Ya, le la campoya. Lo fa solo le. Bobo ko lo fa kamari. Ole sua karsua ya lewer ke kusi ayo kai konga lea ya marco fale lo que garcia o lo que kai lewer wak
Ya, o lau ke kusi lea. E la alfa vai. Whawai. Ya, whamalo whawkai. O lau. Oi, lau so. Oi. Oi, ya, whamalurua. O le sunga ya longo paki. Longo paki. Ya. O lau whakamari lea. Lau se. Lengan ko foi pa longo. Alis. O lau sua ka sua. Ya, leu al fu ke kusi. Ai ka I konga lea. O ko fa lea, lau fionga le sea. Oi. Sia. Califia. Lau soi. Califia. Ya, leu e malau ke kusi. Vai merkai kai. Ya, malau kai kai. Perfia. Ole. Whakamari lea lau fionga le sea. Oi, malau sua karsua. Leu fu ke kusi. Ai kai konga lea. Por ko fa lea. Dale. Malau kai kai leu fu wak. Ole, ke kusi lea. Lau fionga le sea. Oi. Nau, fionga le sea solbonga. Ya, o lau whakamari lea. Oi lolo mar whame vela. Ya, o le sua karsua leo ke kusi. Ai kai konga lea. O ko fa lea lau fionga le sea. Ya, o lau kai kai lea. Ya, o leu e malu pases. Taf kai kele lava I lo fionga sea solbonga. Uanga lele ya lualima marfangau. O ko fa lea I lo fionga sea. O le wai ai malau ke kusi. Oilis. Kone. Lau fionga le sea kon bergisi. O le whakamari lea. Fere sua. Nau ke a kun whawela malau. Sua karsua leo ke kusi. Ia e kai konga lea. O ko fa lea e lau fionga le sea. Ya o kai kai leo wak. Ole, pasese lea. Oye, yes. Ya, lau fionga le sea, sei di ai. Lau whakamari lea. Ole lau nga, ya, male. Sua karsua leo ke kusi. Ai kai konga lea. Ole ko fa lea I lau fionga le sea. Lau sunga. Oi. Ole, pasese lea sei di ai. Malau faos. Ya.
Lau fionga sea fa salele. O lau fa kamari dia. An. Sea o ka boe moi. O lau sua kersua ya lau yaile. Ke kusi. Ya malau ko fa lea. O lau kai lewa ke mai. Alu ko fa. Ya o lo pase se lewa ke a. Ya, lo fionga mai fea. Falo alo le lo fiong, lo fa kabari. Oi lo wal. Ya. Mas sua vai ver. Lo sua que sua le wa ele que kusi. Al kai konga la. Ya o kofale lo fionga le sea. Ole, que kusi le. Le voy a ir malo kai. Bo uma sea. Bo uma sea. Ole. É anga como a mangu o vestiri. Pa kofu ka pa for swafa. O ye se se o la mai i o. Ele o mau vai. Pa kai. Ya. Eu ia ngalela mai le sunga lo. O lo ke ua o lo arka ko ka sia le ola mare. Ele vai kua. Falo alo le mo le sunga ya. Soriola. Netsa, asa. Ni netsa. Kau mai ia le susu. Kamera ko pa. Ka solonga ngai ve. O ise i ole. O ise i ole o ka i o suala. O la usua ka sua le wa. Ke aku. Ia makipus. Ya malau. Malangkai. Se sua ka sua. Ia na le o fa. Se sua na le ise. Ya o ko fa le la u fionga le. Ke o loa. Le wo ye malau kai malau pasese. Netsa. Pa kai kele la vai la usunga le fonga le smokia. Asingi Australia. Or ko fale la usunga. La usunga ringeka. Le voy malau kai. Ya malau. Que fusila. Ko wai sa wai ngamumu ngage. Ona. Oi. Benjamin se solo la Benjamin la wai o. Ya fa pena foile. Sunga kausi kana luenga ole sanga lue ai Asuasu le sunga ya Benjamin pa kaile. Sumai. Por ko fale la usonga. Le voy a ir malau ka mafkana. Ya voy a ir foi malau ke kus. Oye. La sunga al kausim kana luenga. Sal kangoloa, tomaola, pa keli. O lo que ko fale. Le voy a ir lo que cae. Ya. Malau. Que kusi. Yeremia. Oile la so. Oile la so. Falei isso, senhor, que foi o curso. Não há como. Foi o curso.
Pamai ni kusi. Mai kai dua sana ui ke kusi na. Sole. Lau sunga falaiva fai lo kusi le simoki. Kei ia lo ko fale. Le wei ma lo kai. Ya le wei ma lo ke kusi la. Ya fa pe fo le mai kawa ko le sunga fonga simoki ya. Le sunga ya blangi. Ya o lo ko fale. Wei malu kai ya malu pases ya me se foi le sunga fobina lo ko falea lo wei malu kai wa ya malu pases ya lau sunga al fonga simoki asalele ya o fa alo la al lo ko fa le lo voy mar kai ya balau Fa bo bo ba ke o malo. Ya. Fa ke le lava. Pa io. Sau fainga kama makinga malolo Manumalo. Wa mawalunga fa boy mo ngias sumai makala mai au lo sunga feleki fa kai kele lava o ko fale lo sunga Tamā Malolo o le voy ai malo kai ya malo ke kusi lo sunga ai soli ya o ko fale lo sunga Tamā Malolo le fo voy ai lo kai ya malau ke kus Paling sweet. Paling so Reverend Asuasu. lo sunga par kui o ko fale ai lo sunga Tamā Malolo o ai malau kai ya malau pases hola Oyo, sabai. Ayo roa. ya lo sunga sabai o ko fale o ai malau kai o ai malau ke kus Asuelu o ko fale lo sunga Tamā Malolo o ai malau kai o ai foi malau ke kusi pe foi le sunga ya kaya makua o lau ko fale a Kani. Au kopea. Ele ngumi, ele kopea. kaya ya le voy ai malau ke kusi Au kopea. oi Tablafo. ya lo sunga kablafo lo ko fal nga malau kai le voy ai malau ke kusi la lo sunga la au ya ko fale la au lola mai le ke kusi la wa lu ko la le voy ai malau ke kusi Kai da. aman kai la ya la nga ile ka i fale Tamā Malolo nge ai nga le la ku le sunga ya winga ya nga masir fia ai ko ku ai
Reverend Jeremiah. Le wa ye malang ke kusi. Ya, pokoknya pong. Ya, solo mai fai kuose. Lima, fai kuose. Kai dosa. Fa manu dua, fa manu sia. Kalau kita tahu semua. Family aku Tamā Malolo. I place kenge o auso kai kas. Ya, o kele ale ngumbi o mea ngai. O ngā ngalo ai la ia kalo fai. Fai kua o sea. Ya, le la kamfaya. Mai, pai nga. O fiki. Ka mo mai Maria la le Maria. O kinga ya Maria. Le voy lo que kusi. O Naomi. Ole kinga ya Naomi. Komiki. Ole sauya. Ole sunga ya Ana. Ana Pokongi. Malai. Ole kinga ya Malai. Lofisa. Kualole koruoi. Oh, masih. Ya, oleh gaya kualole. Kualole. Oilis. Oleh perkoya kamai. Oleh perkoya fiti. Se fa boleh. So vai po Yesus perko. Pareva. Boleh. Lelei. Oi, lau. Sorry. Ia kalau fai se su kama ia lau. Kalau ke kusida, longo wia ia kana kana. Oi. Naomi. Naomi. Ya atasi. Dia. Vai po inga ku elang kana ke kusila. Ya, mai lo le la. Fai fe awor sino kida yo. La gente la fe awor sino kida yo. Ei. Sino kida yo le no fa foi. One la. Ele que não ana o ato, foi que a pai era foi ngalo ngar singokia. Sai. Ai bia, o sai. Por sai. Fa ka kele la vai lo ko wanga lelei. Il kamale va ngel fai fau. Le sa ko ma au. Le la kom foi. O lo ko kama fkanga le. Tá bom? Olha o que eu faço, olha. Aí você coupe ele de a cuidar lo. Bomba. Mas olha. Olha o que eu passo esse lá. Queres mover em para quando eu leio. Por como fala, vai ter algo de sigo aqui. De la faile. De como está, sigo aqui para ter pegado. Ah? Que gosto lá. Que fia vai ter algo aí.
Kia pipi au nei. Pet susoni mai leo koinga luna leo. Leiva. Lo fa so back. Lea ngau kai kawa kamakua wa kale iluar kere o whai au nei ngai kau simo. Pamule mole. Ya. Kainga. Oi, ele o lela fa solo aku. Kainga. Ya. O langa ke kusira. La panga. Le walwa. Paule a. Ole wa kholu a, ole wa bolima. Ei fai palangi eu diuri. Ya, ngai ka. Sawa. Ya, palmai kalau fai. Lau sunga fai u. Wale. Mau. Ah, sorry. Mau eu ba ko fule senga. Mau. Ah. Be ko kisi. Mau. O fenga ke ai. O vai pouco. E fa muria ia ku ia ke oi kerei. Le nga wo uma oi. Ya, oi le nga muri, le nga iluma, le nga fambe. Be kis, ya. O sole. Ya, malo. Ave pesque kusi. Ya. Preiba. Ya. Le ia ma fanga vabi. Spena mai de povi. Se furu rosa. Ya mar povi. Pa kai kele lava. Ole anga sa ungir ma ko ainga pese lok nei. Ai karusanga baile ko kama. Banga o ko ke pesea. Pa ia le fenga luenga for ku fa kai kele lava. Al me bongia. Tole wa ba ku ba kama o yo ya. Ol ma kwale anga o ko leo. Na le maur ka ko pleskege man pleskege o so ko si fonga. Ai o yo le pa kai kele lava. O leo la ka ku va ya ku ka ma kana se furu rosa. Le o fenga luenga o ka ko si se furu rosa. Le voy a ir más palan. Ya, va. Usah apa ya? Dos. Hoy naik kau sim kanal wena. Beta. Ada war. Misiongali. O fai sengal wena ngakama. Boy. Ya lele. Ela ngau fai aku dengan sini al misiongali lei kilangi. Sepuru. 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 Ya. Kalau Ole. Na tu. Olha que eu pedi lá ya. Olha aí. Ole iba. Ole longo mai, ole sai ile sunga ya Josefa. De vrouw seu. Ja, maar. Beetje koffie. Malatu. Oi. Mas é confang. Ya, le ngau la ku ia o wa kali. Kodu. Ale la kampoyak. Sali, kodu dua. Ola na ke kusinga ia malang kofale. Kodu dua. Ole wo ia malang kau mafkana. Ke kusi. Doba. Saulo. Oi. Vai lá minha Congo ali. Cupea. Cupea. Vou calo fai cupea.
Ya, o ke kusi lea, mai la ko. Ala lo ko marko. Ya, alo. Balang ko fa lea. Ko lua. Oi lesi. Selu, tuku selu. Ya, le bo lua. O lua. Sawa ra. O Josefa le bo lua. Josefa le ko ngai. Mai le ko ha kwalang. Ya, mai se ko ngai leila ngau ko. Wala kuskai kaya yo. Ya, oso. Kemudian lengkong ambil kopi. Kualangi na. Ya, oleh sungai dari Fakong. Kalau Faisal boleh bang, kau malu ngomai. Sungai Fakong ya kualangi. Alu. Ya, kalau woi malang kau mafkanga malang kelkus. Kalau dua. Kamari. Sungai selok ibala. Seloki o fela fa mo foi. O calo fai. Ya, seloki. Ya. Lo como kana na bala ke kusila. Ya. Bidiamu. De walwa. Lo como kana bala ko fa. Oso. Le voy bala ke kus. Esquerdo. Ya. Devolou. Não como ficar na cucus. Uma. Olha suma ya kanifa mababa keleuka. Kanifa. Ya, kanifa. Devolou. Eu vou ir malau que cusi, com faca e cai que cusi, cá o alvo. Onde lá se dela agora cusi ya Peter Brown. Peter Brown. Ya. Eu vou aí, eu vou ficar no colo, vou aí pica. A vola ngale coia pica, para ele que ele coia. Lekudi. Esse foi Deus só foi a beculi. Beculi. Olha a puna. Feo aí, olha a puna. Ya, kalau faz para pua. Ya, lu. Deu a lua. Ya. Alô. Otua maiapa. Kuwa. Kau sim kara nga makafa. Kuwa. Lawa umar ka. Oi. Kuwa. Oleh fai. Kau sim kara nga makafa. Riba. Nga foi ele fai awa makafa. Kuwa. Fai mai fu uma. Deu a lua. Ya. Langsung malas sa iyo. Kusing ka nga lang kaya kay. Ha? Langsung malas sa iyo. Laku malai sa ili. Esau. Pia bea kai. Ngai ai fa laku malai sa ili. Oi ngai ai ngai. Basa wai. O ia I. Iya, nga sa ay imalong fatko. Ya, lewat. Malam kusing ka nga ay fiti. O ia vai ver o fiki. Malama. Ya, oke musua ia lu vai ver uma kau ponga o mai ngai. Ya, lewat. A ver se cola. Wow. Ai, ele aí se come kuma o iai po. Tony Bossa.
leu mai le o leu mai le mai ko fa ko mi ko ya leu wa waru kai ya or kai nga mar ko fa nga ya ole ke kusirar ko mi ko mau fa kai ya lele de la fai sola komi ko mau le ko mai le wa lau kai le mari lau ke kusira solai ya mala ko fa ngale ko mai ko oile si boma wa maia falaiva ya sai si ke wo bis kai fai kua Johnny po asa may sakal. Johnny. oh sole ya de la luz ya mas kai ele ya or kai le oh sole ya de la luz ya vai lá na passa se le falei vai lá ole suba ya malo bis palau gida walok ya le lo que pasa se le bis palau gi malo tu mau ya dia boleh lawan kai kasi si kai awak boleh pasa se le Desde que eu ia para a sala, para pequeno leu o passo polia para lá, cai, para pequeno, cai da maneira. Sempre mo falei lá, o coco ainda. Hã? Sempre mo falei para Malolo a quatro para ir boca. E aí era com uma boa lá sofá ao mas ar kam faya ya maluala lokau awale aso mar fa boy ko kai mi to ma ko ma ka kai lava papale fa kai on sa ya ke udo ma ko figisi a mai joro mo fo kai ngo bo atea fa ke kele ba se sila le kau se kau mo fai nga oinga ma ku ainga nga lua a war fa boy ko kai mi Asuasu fa maria mo power ma boy wa mai le ku o si ele kablanga ba ku kalo ya il fa boy ngi yasu lo fiong al plestege ai mai so kai o le kalisia o se kakalo ngi ainga nga lua fai fongo le anga le ku ma wa lo so fu al kingo ai fasi di sini o so fu fale nganga o le ura ku vai le kiki le venga o ka wave kai ngo ka ko kalisia ya mai se foi ngo fuasea anga le ku kai mi amaka ma fukanga ya ile anga le o le ri se ma ku kala le ma le nganga falalo ya anga le foi le ku ma Malolo ma ngai ku la inga falava ma ko ko fa kai Ole lawa marca foi. Lawa fala da iku. Konga kara wafa se longa grupo e kala ya so. Kalia marfa kai sa ofa na de lei. Ole da.
Mengaku dah fianga cacai oleh kali siapa fianga presiden. Kau nggak waktu sekali ya so. Fai manga melofon kinga Malolo Manumalo yang lima. Wah, masih kalau gua kau buat di kali siapa. Kalau baik orang kau bayar. Belum kuasi aku waktu itu. Oleh ngaki ngako mai dalang ya war ko fa na fianga. Tina Malolo Manumalo. Awaki. Mai deh, mai. Naro fa na fianga presidente la sunga. Koko ne aso kasi da fikara. Mabaya lupa pupura malupa mau ka ko ko te sira fai. Ina ngai ba ang oraso. Na waki marpaia ai nga lua. Na ngonga le nganga fia maranganga fa kai nei aso. Loko ba au maroko mitsia. Sira ba ko le kalsia. Ai mai se. Nengo fa sao, singo que ese o le kalisia. Dau fai ngaru nga lulu le tua. Pai mau ngalunga wa fia poko nei aso. Mauri mawinga le aso fia Tamā Malolo Manumalo. Whakairo ko wanga loka whakairo ko wanga de nei. O loko whakupu ma loko keu whakamani ma kau ke le kau seruat. Pe ma kau ke kau whaviviat. O whai ma lo fini mo lau whaku ai nga kausi. E ai kai au mare aso nei. Kau aki. O lau whapolo whamakua mo po a wane tua maranga kala le nei. O le kakalo e matua o le kale sia. Ngo faseo singo que se mbatai ole kalesia pa kukubo le tu meu fangangai o ngaro ko waro roto maro ko wanga nei ile nga kai maku le kalesia o lo ko silsila wa afu to ku Tamā Malolo Manumalo martinaya duri ile kale Tamā ko kakaro kako ka fai kakaro fakarsi bawa se ngo fanga kuma sunga Tamā Malolo Manumalo ile maoko lo kau fai tau siki yo yai le au kelsia lo fangia le tuor pai o ainga maka pa au ngai ku o le ainga mau la ko fa kupor ko fa kamari tau sia ainga mare kalesia lo fangia le tuor sa fa inga kama kinga Malolo Manumalo pai lo ko ainga mau lo ko maro si mobia awa ko kiuke ma fai wa ko kofi o tau le tuor ko ke ngaru ai no fangia le tuor fa ko kanga para por ko fior pa ia ro ko ainga e maru ai kamari maru le kalesia foi mais sama ko fam kalanga anga le leira tuor e maku le kalesia mau lo la ko fa kupur ko fa kamari awaro la o balawinga anga le leira tuor no fa seo singo que ese kalesia ma prestado au so perfan mau lo la ko baros o le kalesia no fangia le tuor fa famo ko fagisi mara aku scuso na uso per fan mau la marasi o le tuor marang tau marang ngadio anga le tuor na fa ngadu ngadu le tuor o la ko bala winga lem kanga wen papelo sama ko fam talanga mau la fa ko kanga wat ai mangu ma de kalesi fa fonga le lo launga ro ko ne ya so se la kala ma ko uba tau nga ya longo ya singa tau nga longo a ko fonga yo ba ko magur ka ko aso ui ka ko la lago fakas so kurkulu mo vai para verso ko so fom so ma ko ola pula le tua lang fa so mangu fai fa mai ngi ngai por kabalo por pusi ba ko Malolo inga le lo fom lang le tua palabra ma ko Leskenyo mau marfalo lewo ko kala le ko ngapaia o ngolo kirsila ya lima marfanau fa kaya le ngaka ngau tele fa kele mau fa kaya le ngale taka boli fa kele lava
O ko fa le la sunga le ko mi kumau. Okay. Out. Ya, o le wo ye male. Ke le ngi le fa ko lenga. Anga le leile ku ar maskanga. Sa ungi fa boy moi ai ya kai kai le kalisia va nge lava ma ku conference. Anga le leile ku. La wo ye. A makali ku ya i ul manguia. O ir vi ngai le ku. Manguia ka ko waso ala fo ku ya. Po i ol kala ya war fa i ngor ka ko fa boy boy mar fa blar. Não venha de falsa série. Uma coisa foi que série, isso que é possível. Há uma roupa que bem Fa Maria ko ke wa che wo fa la vela mai kele far ko le ya kya ole fa mai far ko fa fo ya ku le ya o ga wo ke a ngar pa no lo ma ko le ka le sia ya ole o lo dia so ta wo mai ka ko ya vale ma Malolo Manumalo ele ko ta si ma ko la kai la wo fa ya ke ya si la ko ma le ko pa ma dia e wo ma ka ko ye le ni kai le ko le a ko pa pa ka lo ma ko o ya ka ko ni ma lo ma ko ma ba ko ya ka le le ni ai ko ka ko pa pa ka le si ko ka ko ha ko ki ngoi Lua. le fa po o lo o wa ai to ai to mau ai ai o wa to au o ma to mai ele tau da ai ai o ma o le talo so mai eu fa ma yang ola ma to ta ape ma tu o le me de ma to se o ma le no to ma tu o ma le mau o le me si wa ya ti ta do de ni mau yo ma to du ma ti te le o le to ma lo fa ma ti le o ye so no wa ma tanga ma le ngang to ye le yo pa ko da ba le Ya, we are level from the boy. We are los fongo, ya soy. Es que gamba. Ya, ahora o sea, ahora toca ahí.
Amen.